Fortify Rights or torfóttu investigation goijjé diya, e responsible hoddé diya, indiscriminate Rohingya koumoré de asé Arkanor zominor mazé crimes gorédde yíanor, terrorism gorédde yíanor de asé sobut diyóre ICC re de asé investigate goríbolla hoór. ICC re zanai dir, e de asé accountable loibolla, er bútore hone hone asé de tarare dóribolla. Toi tara yó de asé sarme de asé dec bidecóttu, Arkanor murar bútore, zongolor bútore fori táke fán, zongolottú de asé gañtottú bármikká zai no fare fán, arekkán decór borderor bármikká nili no fare fán, endilla area. Toi iín beggín de asé hondilla mazé gorá zade. Leká fora, de asé activist, siyasot, battú zetará asé, iín inor zoriya, iín odi diya, battú zanai donor duara. Kiyólla guli zeto battú mari no fare dure, battú iín mari fare diri, guli zagar mazé iín mari diri. Te Allah dile de asé, kucíc goró, mehénot goró. Ar baki bútoror ham bútoror maincóttu gorá foribó. Sulluki, ettefaki, zumuriyot, te asé iín beggín de asé héntu, héçe bútottu tuwa foribó, héçe bútottu dhak diya foribó, héçe bútottu ham gorá foribó. Ar héndilla Bangladecóttu dhakor zomin hísafe, suke dekédde hísafe. Ar héndilla Bangladecór hókumot ar ze honó ekkán hókumotor support de asé loibolla, yíanor mazé kucíc ar mehénot táka foribó hókumottú. Te baki de asé beggíne beggínolla dua goríba, ebbaire ar ebbai attack no gorí oro añárar 25 Augustor genocide óiye de iín oti, aijjó foijjonto fán genocide soledde, yar age yó hoittor estor mazé, yar age iín beggínoré yadgari gorí, añára de asé, añárar ducmon, osol ducmon, Bormar military de Mog bagi, zetará niki Rohingyare marer, iínottú basaibolla de asé sinta goríba, iínor babute hotábattara sola mocuwara diba. De asé, eçé hono honikkattú honokkán córma no foribó, beggínottú ettefaki de sulluki laibo. Ar honikkattú de asé honikkare attack no gorí oro, ódode incállah muúmikká ham ói zaibolla, añárar mabalagan hólaibolla. Incállah, ehón de asé zodi ki Filistinor mabalagan hól ói zailoi, Rohingyar mosala incállah, kintu fura duniya mamalik beggíne sáat dibo de endilla hálot ói aibó. Filistinor mabala ziyán asé, yián ceasefire, two state solution ziyán asé, yián toggúri óibolla. Tarálla yó dua goró báiyain, Rohingya baf báiyain. Allattú mago, táki tarár gán ói zagói fán ahál dile mago, no asé, no asé mago, beçar mazé mago, tiyar mazé mago, tarálla yó. Endilla Bangladecór mazé duk fadde, faní uiththé de ítaralla óti, Arkanor mazé añára beggínolla óti, Kacmirolla ar oinno báiyaindolla yó. Tóile Filistinor mabala ziyán asé, yiánor duara de asé fura Arab mamalik ziín zedún dec asé ede, Afrika thái foijjonto fán, beggín de asé beci bazat, raite dine gúm nai taráttu, ocántir mazé. Héndilla Yurop de asé Yukrenor zoriya Racia loi Rusiyanor mazé ocántit. Montor homsa hom, homsa hom Filistin edde Israelor mabala yián zodi ki de asé itará ceasefire or mazé aní faille, itará de asé yiánoré two state solution or mazé aní faille, permanent ceasefire gorí di feli faille taráre, tóile tarar hoijjagan yiántu mani 99 ebbe furai no zaile yó 90% hoijja ede furai zaibói goi. Toi beggínottú de asé zehen de asé ikká shift ói aibó, beggínor dolot, mal, modot goríbolla ekkán de asé rasta neeli aibó. Héndilla Amerikattú yó de asé itarár loi ora Arab mamalik loi ora ham gorá foille. Ehón Raciattú yó zodi ki Arab mamalik beggín loi ham gorá foille, Cinattú yó taráre sára tái no faile, Cinattú yó taráre lagile, tará uçé bazi giyói goi diba. Toi taráre híyantu suraibolla de asé, two state solution híyan aníyore héçe cánti kaim óibolla añára Allattú dua magi, ar de asé añárar zenan mosala asé híyan muntu aibolla. Kiyólla Filistinor mabala híyan baade añárar híyan ai faribó dua, híyan mazé mabala bodda. Híyan mazé dhakor dhakor dec beci, population beci, hoijja óile ukule ukule maille beggín de asé beci manúic duk faibo, beci manúic gail óibo, beci refugee neelibo. Duniyattú híyan ola zeto beggínattú sára dhakottú híyan mazé bec energy yó híyan mazé, tel ó híyan, gas ó híyan, beggín híyan, beggínottú sinta híyanor uore foijjé fura duniyattú. UN ottu iti, beggúnottu raite dine Security Council boiçá, uçer boiyer, uçer boiyer. Tóile añára dua gorí, ítarar mabela hól óibolla, taki añárar gán de asé duniyar muntu endilla gorí uçí aibó de. Zedún niki zalim ókkol asé Arkanot Bormat, ín beggúnolla ekkán sebok boni aibó de, endilla ekkán thaim ó añáralla aibó. Toi aibólla híyan de asé añárattu dua gorá foribó. Ar baki de asé ehónor thaimor mazé, te hámica añára hár ek teiyarir mazé fissá 10 bosór fori zaigói. Barbar, barbar noya teiyari. Te ehónor thaimor mazé meherbani gorí Bangladecór hókumotoré beggúne, Bangladecór pablikor diloré, Bangladecór bacindar diloré zitibolla kucíc goró. Endilla Arkanor mazé de asé nize koum mozbut óibolla kucíc goró. Endilla de asé Mog Rohingya, Rohingyar zaga zomin, Rohingyare de félaibo né, no dibo né, keén goríbo, keén no goríbo. De asé ziín niki Rohingyar uore kraim goijjé, Rohingyare guli solaiyé, Rohingyare mara dóra goijjé, hítarar uore honó ekkán panicment aiccé né no aiyé, tarare saza diyé né Moge, ín beggín ar de asé ziín niki duniyar torfót, duniyar hañsé bisar zar Rohingyalla. Toi Rohingyar sefti, sikiuriti, Rohingyar de asé humanitarian aid, Rohingyar hána faní fiya, Rohingyar táka luwa, Rohingyar sefti, sikiuriti. Toi baade de asé ín beggúnor uore de asé beggúnottu sinta gorón sa. Toi kemor mazé manúic beci de hísafe duniyati agagurattu de de híyatturó kem tiyaile honó kessú ekkán mosola yían kemottu hól gorí fari. Ítara ek ek zone ek ek tiya dile udda Bangla tiya hodún aiyé. 10 lakor uore Rohingya asé, 15 lak, 12 lak Rohingya asé, 12 lak tiya ói zagói ezonor ek tiyar mazé. Tóile hátalla de asé hísab gorí sailé de asé óde de Bangla, zeçé population beci héçe zita. Toi héntu zitiyóre aá foribó, héntu zitiyóre zaa foribó. Héntu babba ende zeén guzoijjó, 25 August buli hoói, zeén abas diyó, zeén ham goijjó, hé, muúmikká yó sullukir uore hamoré gorí zaibolla, kraim no óibolla, koume koume maramari no óibolla, koume koume kotala kotoli no óibolla, kemot yían murubbi uti, de asé alim ulama uti beggúnottu yíanoré hifazot rakí, hamoré muúmikká uçé Arkanor mazé, ódde híyanor mazé, Bangladec, Bangladecór héçe modrasa asé, Bangladecór alim ulama asé, mojlis ulama asé, political party asé, military asé, army asé, ABPN asé, hókumot asé, public asé, endilla de asé, dhake dhake garami asé, te garamir de asé murubbi asé, ítarar loi onora hámica gom táko, tarare hámica zanai do, añárare modot goró, añárare modot goró. Zaigói fari fán, ar tara ki tara buzó fán, tara ói, tara yó zaibolla sar, tarare uçé protection di faro fán, protectionor sáte, hifazotor sáte zai faro fán, Arkanor halot bodolibolla óite. Uçé Moge de asé, átiyar golar, nelar, yaba golar, nelar, Bondorbonottú, ikkáttu, ikkáttu manúic goler, neler, daba goittá aiyér, fólana gorér, dosana gorér, marer, dórer, ín beggín de asé ódde de. Hítarare de asé beggúnore, zine hín héndilla gorér, tarár uore de asé mani híyan sasti óibolla, tarár uore restriction óibolla, border or mazé yíanor uore protection táibolla, Rohingyalla zenan dóra de asé yían kúla táibolla, nizor zominot nizor za gorí beggúnore loi zaigói fare fán. Ar baki gún Mog tok baki zin asé, hítara crime gorédde hísafe, de asé ukultú ekula ai, Bangladecót yaba besi, Bangladecór mazé bodhila gorí, Bangladecór mazé maincóre kidnap gorí, Bangladecór mazé ai, de asé hórabi gorí, héndilla Bangladecóttu jinis ókkol Bormát golai, Bormáttu héndilla hala dóndo ókkol, hala ham ókkol, black ham ókkol goillé, illegal ham ókkol goillé, te Bangladecóttu hifazot gorón sa, yíanor uore beggúnottu ódde de Bangladecór hoón sa. Te táke tará ikkáttu bol no fa fán. Ar Rohingyar zenan safety asé yíanor uore de asé hár discussion or mazé táke fán. Malaysiar mazé faitto ekkán ham goró. Tolonglah ya kawan-kawan di Malaysia, abang-abang, saudara-saudara semua. Orang Rakhine Buddhis yang datang dari Malaysia, yang datang dari Burma, dan yang datang daripada Arakan, ya, yang Burma, ya. Yang Buddhis, bukan yang orang Islam, yang Buddhis yang datang Malaysia. Tolonglah, tahan dia orang. Jumpa dia orang, tahanlah sikit. Tahan. Bagi masuk dalam, hantar balik. Kenapa? Kerana dia datang Malaysia, dia cari duit dari Malaysia, dia hantar dekat Myanmar, Di hanta de ka Burma buno orang Islam. So, macam mana ni? Abang-abang dan kakak-kakak, saudara-saudara sekalian, silalah carilah yang mana yang orang Burma yang Buddhis, yang Rakhine. Tahan mereka. Hantar balik. Tak payah bagi mereka tempat di Malaysia. Ha, suruh mereka stop bunuh orang Islam, bunuh orang Rohingya di Burma. Ramai Rakhine Buddhis dari Burma datang Malaysia. Suruh mereka stop semua ni. Tahan, bagi masuk dalam, bagi masuk penjara, lepas tu hantar balik. Deport semua. Bukan refugee dia orang semua tu. Dia orang semua dalam negara buat jenayah, bunuh orang, pukul sana, pukul sini, tembak sana, tembak sini. Ha? Lepas tu datang negara orang, datang Malaysia, pergi sana, pergi sini, cari duit hantar sana, bunuh orang. Buat jenayah. Rompak, rogol. Itu kerja dia orang. Hantar balik semua. Tolonglah ya, share lah ya bang, abang. Share lah kat semua ya. Ha, tolonglah saudara-saudara sekalian. Ha, suruh mereka stop. Baru mereka boleh faham. Jangan bagi mereka jalan kan untuk buat semua ni. Cari duit Malaysia, buat-buat baik kat Malaysia depan orang Melayu, depan orang Cina, depan orang India. Lepas tu hantar duit sana, bunuh. Bunuh orang India di sana. Bunuh orang Cina di sana. Bunuh orang Islam, orang Rohingya di sana, Musulman yang percaya pada Allah. Ya. Tolonglah. Hantar mereka balik. Buat operasi besar-besaran. Minta Yang di-Pertuan Agong Malaysia. Minta kerajaan Malaysia, Polis Diraja Malaysia, supaya buat operasi besar-besaran untuk Buddhis di Malaysia yang datang dari Myanmar. Yang datang dari Myanmar, yang datang dari Myanmar. Dan bagi tahu mereka pengajaran, bagi pengajaran supaya tidak buat begitu di Myanmar. Bunuh orang, tengok bangsa, tengok agama, ha, tengok dia siapa, dia orang Rohingya, bunuh dia, rogol dia. Ini dia punya kerja. Macam ni ke perikemanusiaan?